Jora kisa swkangono Delhi o kendro haphang, haste haphang tei NLFT tei ATTF bolong borok bodolrok kaisa agreement ni bisingtwi khe kwrak salo surrender khlaikha. Abono rwksawino kwrak salo Jompuijola TSR ni 7 Battalion Sadar Hawanogo kaisa surrender rimungo panda songsajakha. A salni pandao nograi okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, bono karwibo arobo manjakha JK Singha tei hasteni police tangbedekni kuchuk thaini officers rokno khobwi kubuni ojama songbo. A pandao ATTF tei NLFT ni kwbangma borokrok surrender khlaikha. Montri okrani yago borokni silai yapharwi teisa haino hai tongkwchangni lamani bwkhago phaikha borok. Aro o surrender khlaikha NLFT ni neta Biswa Mohan Debbarma, neta Porimol Debbarma no khobwi kubuni ojama song. এটা সবচেয়ে আনন্দের বিষয় যে হিংসার পথ পরিহার করে আজকে এনএলএফটি এবং এটিটিএফ এর সবাই এসে মূল স্রোতে ফিরে এসেছে। আমরা চাই যে এই রাজ্যকে শান্তিপূর্ণ ও সমৃদ্ধ ভবিষ্যতের দিকে নিয়ে যাওয়ার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং আমাদের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজি এই গুরুত্বপূর্ণ এই আজকের এই গুরুত্বপূর্ণ যে ওনারা সহায়ক ভূমিকা পালন করেছেন, এর জন্য আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজিকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই। Montri okra a salo sakha, Montri bokhorok Narendra Modi swrai swrai no sajak, North East amchaini hamkrai wngya hinkhe ha kotorni hamkrai wngwi manya. Aboni bagwino hasteo tongkwchangni halok tongnani nango. O surrender khlaimungni bisingtwi hasteo bo tongkwchang phainai tei surrender khlainairokbo kaham lama mannai. উনি বারবার বলেছেন যে north east যদি ডেভেলপমেন্ট না হয়, তাহলে ভারতও ডেভেলপমেন্ট হবে না। এবং আমরা দেখতে পাই যেভাবে নর্থ ইস্টে আগে টেরোরিজমের এত অবস্থা ছিল, প্রায় 12টার মতো, এই শান্তি চুক্তির ফলে সেটা এখন আজকের তারিখে সেটা প্রায় জিরোর পর্যায়ে এসেছে। আমরা জানি যতক্ষণ ধরে শান্তি, সম্প্রীতি এবং এখানে ট্র্যাঙ্কুইলিটি না থাকবে, কখনোই আমাদের সমৃদ্ধি আসবে না। এবং এই যে 12টা আমাদের গুরুত্বপূর্ণ চুক্তি নর্থ ইস্টে হয়েছে, তার মধ্যে তিনটি আমাদের ত্রিপুরার চুক্তি হয়েছে, আপনারা সবাই জানেন। এতে করে প্রায় 10,000 যারা এতদিন ধরে টেরোরিজমের সাথে যুক্ত ছিল, তারা অস্ত্র ত্যাগ করেছে। আজকে এই ত্রিপুরা, আজকের পর থেকে আমরা বলতে চাই যে ত্রিপুরা এখন সম্পূর্ণ সন্ত্রাস মুক্ত রাজ্য। A salo police ni okra naikolnai Amitabh Ranjan no bo kok narwkmani nukjakha, tongkwchangni lamao himmani bagwi jotono no a salo kha kaham yapharkha bo. Bureau Report, Kokkhorang.